Дзень медыцынскага работніка — гэта не проста прафесійнае свята, а дзень глыбокай удзячнасці людзям, якія штодня ратуюць жизни, вяртаюць здароўе і дораць надзею. Іх праца патрабуе не толькі найвысокай кваліфікацыі, але і велізарнай душэўнай устойлівасці, міласэрнасці і самааддачы. З цёплымі словамі падзякі і шчырымі віншаваннямі да ўсіх медыцынскіх работнікаў звярнуўся Анатоль Ладыга, старшыня Салігорскага райвыканкама. Вы порой работаете на износ. Многие моменты при определенных эпидемиях это доказали. Вы не считаетесь со временем, забывая об отдыхе, но ни секунду не отступая от своего долга и определенных профессиональных заповедей. При этом всегда находите нужные слова, принимая сложные решения. Спешите на помощь в любое время суток. Спасибо вам за то, что вы есть, как бы это банально ни звучало. Спасибо за ваше терпение, которое кажется порой для нас безграничным, для пациентов. Спасибо за чуткость, с которой вы относитесь к каждому пациенту. И спасибо за то мастерство, которое вы развивая, получая свое профессиональное образование с каждым днем при тех или иных обращениях наших пациентов, людей, которые обращаются за помощью. Напярэдадні свята кіраўнік раёна Анатоль Ладыга уручыў заслужаныя ўзнагароды лепшым прадстаўнікам сістэмы аховы здароўя, чыя штодзённая праца заслугоўвае самага высокага прызнання. Шэраг медыцынскіх работнікаў удастоены высокіх узнагарод. Падзякі міністра аховы здароўя Рэспублікі Беларусь, ганаровых грамат і падзяк галоўнага ўпраўлення па ахове здароўя Мінскага аблвыканкама. Акрамя таго, за шматгадовую працу, высокі прафесіяналізм, стабільнае забяспечанне станоўчых вынікаў у працоўнай дзейнасці і ў сувязі са святам былі ўручаны ганаровыя граматы, падзякі і падзячныя пісьмы Салігорскага райвыканкама і падзякі старшыні Салігорскага райвыканкама. Са словамі падзякі і ўдзячнасці да медыцынскіх работнікаў таксама звярнулася Алла Калеева, старшыня Салігорскага раённага савета дэпутатаў, адзначыўшы самаадданую працу і высокую адказнасць. Ваша профессия достаточно тяжелая. И тяжелая она не потому, что вы стоите многочасовые операции, что вы в периоды эпидемии, скажем так, сбиваете ноги, посещая больных людей на дому. А тяжелая она потому, что наступает моральное выгорание. И сегодня я искренне желаю вам сохранить свое здоровье и, конечно же, сохранить верность выбранной вами профессии. С праздником вас! За першыя 5 месяцаў 2026 года медыцынскія работнікі раёна аказалі дапамогу больш як паўмільёну пацыентаў. У гэтую лічбу ўвайшлі як выпадкі амбулаторнай дапамогі, так і стацыянарнае лячэнне, а таксама звароты грамадзян у прыемнае аддзяленне. Такі вялікі аб'ём працы пацвярджае каласальную нагрузку на сістэму аховы здароўя і высокі прафесіяналізм лекараў, медсясцёр і ўсяго персанала. Профессиональный праздник, День медицинского работника – одно из важных событий в году для профессионального сообщества медиков. Оно празднуется в воскресенье, и в преддверии этого праздника коллектив сегодня приглашен в Дом культуры на праздничный концерт, мероприятие, посвященное Дню медицинского работника. Также у нас будут приглашенные гости. Мы не делим больницу и другие организации здравоохранения, поэтому у нас участвуют и сотрудники спелеолечебницы во главе с их руководством, и Центр гигиены Солигорский, и также скорая помощь. Все медицинские работники объединены под одной крышей в рамках праздничных мероприятий. За кожным выратаваным пацыентам стаіць бяссонная ноч, прынятая ў секунду рашэнне і гатоўнасць прыйсці на дапамогу ў любую хвіліну. Менавіта такія святочныя мерапрыемствы дапамагаюць медыцынскім работнікам не толькі адпачыць ад напружаных будняў і зняць эмацыйнае напружанне, але і адчуць сябе адзінай камандай. У атмасферы прызнання і павагі калегі абменьваюцца досведам, успамінаюць агульныя поспехі і ўмацоўваюць прафесійныя сувязі. Все очень любят этот праздник, потому что он носит такой такую объединяющую между специальностями. Иногда говорят, что специальности между собой не всегда могут договориться, спорят за пациентов, что-то еще. И вот этот праздник, он как раз служит, наверное, для того, чтобы объединиться в интересах пациента, отдохнуть от работы, пообщаться вне стен больницы, посмотреть, какие мы красивые, можем быть разные, без белых халатов, без нашей формы, в которой мы видим друг друга. Потому что на работе проходит основная часть нашей жизни. Наш коллектив, он самоотверженно трудится, порой даже в ущерб личному времени. Время, которое должно быть отведено для семьи, для детей, оно тратится на наших пациентов. Поэтому такие вот праздники – это возможность взглянуть друг на друга в другом состоянии, пообщаться ближе, поговорить, посмотреть концерт, послушать хорошую музыку, получить поздравления, заслуженные награды. И я уверена, что каждый, кто трудится в нашей больнице, он заслуживает награду не только в этот праздник, а вообще за то, что он трудится во благо наших пациентов. На ўрачыстым мерапрыемстве таксама прысутнічала ганаровая госця, прадстаўнік Галоўнага ўпраўлення па ахове здароўя, намеснік начальніка ўпраўлення аховы здароўя Мінаблвыканкама Вольга Касякова. Ад імя начальніка ўпраўлення яна ўручыла лепшым медыцынскім работнікам граматы падзякі, адзначыўшы іх высокі прафесіяналізм і адданасць справе. Мы считаем очень важным не только нарезать задачи медработникам, связывать с ними какие-то надежды и чаяния. Мы считаем необходимым в то же время отмечать положительные стороны их работы и поздравлять, и чествовать, ну и награждать. Потому что, как никто знает, что работает не только кнут, но и пряник. В данном случае медикам Солигорской ЦРБ стоит отдать должное. Они с честью работают, достигают больших высот. Солигорская ЦРБ у нас является южным межрайонным центром, оказывает помощь всему южному региону. Любое торжество, любое событие, которое связано с праздником, оно призвано радовать и снимать стресс, снимать напряжение, каким-то образом перейти к живому человеческому общению, кроме заформализованного общения на работе. Здесь и средний, и младший медицинский персонал, технические работники и руководство сидят на одинаковых местах и общаются в неформальной обстановке. При этом могут укрепить какие-то свои связи и в дальнейшем более успешно работать. Салігорскі раён аказвае дапамогу па сур'ёзных медыцынскіх напрамках: кардыялогіі, хірургіі, дыягностыцы і іншых ключавых профілях. Гэта менавіта тое, чым без лішняй сціпласці можна і трэба ганарыцца. Кардиология – это одна из специальностей, которая занимает огромное место в нашей жизни. Сердце – это основной орган в нашем организме. Вот, поэтому люблю свою профессию. Мои родители, наверное, были одной из причин, по которой я выбрала данную профессию. Работаю я в кардиологии уже более 17 лет. Мне нравится моя профессия. Мой долг – помогать людям, стремиться к лучшему, всегда развиваться, постигать что-то новое в своей профессии. И мне кажется, врач – это достойная профессия для человека. Моя профессия помогает мне решить много вопросов в своей жизни, в жизни моих родных и близких, друзей. Многие обращаются за помощью, никогда никому не отказываю, помогаю сделать какой-то правильный выбор. Медыкі прызнаюцца, медыцына для іх гэта не проста прафесія, а ўсё іх жыццё. Праца ў бальніцах і паліклініках не заканчваецца з заканчэннем змены. Для іх быць лекарам або медсястрой значыць дыхаць медыцынай кожную секунду. Мы очень любим, уважаем и ждем этот праздник, День медика. Для нас это, ну, целая история, потому что медицина самая древнейшая из наук, и мы очень трепетно относимся к пациентам, к своим коллегам. Мотивацию мне дает моя профессия. Я ее люблю, и помогать людям стимулирует меня к каким-то дальнейшим победам и наградам. Хочу сказать, что это тяжело, но в то же время и прекрасно, потому что я не представляю себя в какой-то другой специфике и специализации, и в принципе в профессии в этой. Помогают пациенты своей добротой, своей благодарностью, помогают коллеги своей отзывчивостью. Коллектив, очень важный коллектив. У нас он хороший в Солигорской ЦРБ. Все помогают друг другу. Если какой-то вопрос, Светлана Николаевна, наши заместители главного врача никогда не отказывают. Апроч урачыстай цырымоніі ўзнагароджання гасцей свята чакала насычаная канцэртная праграма. Мноства душэўных песень, музычных віншаванняў напоўнілі залу атмасферай цяпла і радасці, зрабіўшы мерапрыемства па-сапраўднаму незабыўным. Кульмінацыя вечара стала імпэтная канцэртная праграма гурта «Брэнд Бэнд», якая завяршыла святочнае мерапрыемства на высокай ноце, пакінуўшы ва ўсіх удзельнікаў і гасцей выдатны настрой і пачуццё гонару за сваю прафесію.